Sekarang lo iket tuh bocahnya. Bawa. Bangsat! Kalau sampai ada gua kenapa-napa, lu semua aku mampusin. Termasuk lu. Pokoknya Naya harus sekolah biar nggak bodoh kayak abang. Ya. Kamu harus pinter Naya, jangan kayak abang bodoh. Ya. Uci. Mas, kalau ninggalin gue, Mas. Sorry, boy. Naya, sekolah yang pinter ya. Nanti pulang abang jemput. Jangan lama ya, Bang. Iya. Ya, abang pulang ya. Kita udah kurang satu. Ini siapa nih? Ya coba ya. Lis, lu lagi ngapain, Lis? Ya Allah, tugas apaan? Woi, lo semua sini. Apaan lagi, Bos? Gua ada tugas buat lo semua. Tugas apaan tuh? Gua ada tugas buat lo semua. Raffi, Aong, Adit, Igun, ke Kasturi, ngambil jatah-jatah gue. Baik, Bos. Cepat, jalan. Gimana lu mau ikut gak? Ikut gak? Berenang. Di? Di Grogol. Kapan? Nanti, insya Allah besok. Yaudah. Uci, kamu belajar apa tadi? Warna. Ngapain? Matematika. Aku tema. Kita project kelompok. Besok aja. Apa? Berenang yuk. Ayo. Ayo. Grogol. Masuk nih. Udah masuk nih. Buat lo kepada Ojan, Odon, Topan, Pasar Bedeng. Gue di sini ada urusan. Bos. Ya, Bos. Yo. Gue tinggal nunggu hasilnya doang dari anak buah gue. Lydia, lu disiapin buku-buku buat les. Udah lah, lu gimana? Udah, gue juga. Yaudah yuk kita berangkat ke Borobudur. Yuk. Serahin tas lu. Jangan bang, saya buat. Serahin tas lu. Jangan bang, ini saya buat. Udah sini, serahin. Udah sini. Udah. Di sini. Ah. Kerjaan lu begini aja lu ngambil banda orang lu, orang aja lu ya. Gak ada kerjaan lain lu. Banyak-banyak tuh lu. Stop, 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 stop. Kamu gak apa-apa? Alhamdulillah gak apa-apa kasih udah nyelamatin saya dari penjahat. Ya sama-sama. Intinya kalau lewat jangan tempat yang sepi, tempat yang rame, ya. Kalau boleh tahu nama abang siapa? Alek, panggil aja Alek. Oke, nama saya Claudia. Ya udah, saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gawat, gawat. Segitu lagi, bisa domelin kita nih. Setoran dengan segimana? Siap-siap tadi ada. Setoran kita buat hari ini bos. Berapa? Dapat lu cuma segini doang. Iya bos. Yang lain pada kemana nih? Warungnya tutup bos tadi bos. Sebagian warung ada yang tutup bos, maksudnya bos. Ya bos. Ya udah. Gue lagi tunggu yang lagi dikasih turi. Siap bos. Sekarang lu di belakang gue. Gimana pun gue harus cari kerjaan buat adik gue. Gue harus ngidupin adik gue. Gue harus cari kerjaan kemana ya? Emang ada yang mau nerima gue buat kerja? Ya Allah, mudah-mudahan aja ada kerjaan buat saya. Udah nih, udah siang, gue mau nyari kerjaan dulu dah. Mudah-mudahan aja dapat. Mana jatah gue? Maaf bos, anda berani ikut campur urusan kita. Siapa orangnya? Nggak tahu bos. Gue nggak mau tahu. Lu cari sekarang orangnya. Bangsat. Siapa bos? Coba di sini kali ya. Lima kali gue ini. Permisi Pak. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Pak, saya mau nanya, apakah ini isi punya Bapak? Ya, kenapa? Saya mau nanya, Pak, apakah ada pekerjaan di sini? Nah, aku kan masih sekolah. Kamu masih anak-anak. Saya udah berhenti sekolah Pak. Lah, kenapa masih? Karena kedua orang tua saya meninggal dan saya tinggal sama adik saya. Saya butuh uang buat bikin adik saya bayar kontrakan. Serius kamu mau kerja? Serius Pak. Assalamualaikum. Salah, lo. Bang Alex, kapan Bang Alex? Kamu kenal? Kenal. Bagaimana? Pas kalau dia pengen berangkat les, tiba-tiba ada orang penjahat pengen kasih barang-barang. Kalau dia dia nggak jawab jawab. Oh, jadi dia yang bantuin. Iya. Makasih ya. Karena kamu udah bantuin anak saya, mulai besok kamu boleh datang ke sini jam 9 pagi ya. Iya bener Pak. Iya serius. Makasih Pak. Cuman bayarannya nggak seberapa nih. Iya. Ya nggak apa-apa. Iya Pak. Siap ya Pak. Iya, iya. Saya mau pamit dulu mau jemput adik saya sekolah. Ya udah. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih ya Pak. Pulang. Ya. Assalamualaikum. Salam. Udah mau masuk dulu sana. Ganti baju. Aduh, gimana nih kalau kita sampai nggak ketemu orang yang udah gagalin urusan kita? Seberapa sama bos? Bener juga tuh. Kita bisa repot sama bos. Iya juga. Udah, kita cari aja orangnya sampai dapat. Iya, kita cari aja deh. Cari aja yuk. Gue 12 nih. Gua harus jemput Naya sekolah nih. Jadi dah, gua jemput Naya terus. Kiki jadi kaki. Ayo. Ayo, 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 jangan makan jengkol terasi. Deh, aja deh. Kita pulang. Kiki jadi kaki. Ayo, ayo, Sama Ai, duluan ya. Aku mau ngobrol sama Naya. Abang punya kabar gembira buat kamu. Abang udah dapat kerjaan baru. Bang, aku bisa beli tas baru, bisa beli baju baru, bisa beli sepatu baru dong, Bang. Pasti bisa dong. Pokoknya yang Naya mau, abang beliin. Ayo naik. Pokoknya Bang, aku mau beli baju baru sama sepatu baru ya, Bang. Siap. Pokoknya sekolah yang benar makanya ya. Naya sekolah yang benar makanya ya, oke? Iya, Bang. Naya, lapar kan? Ayo kita beli makan dulu ya. Ya sini tasnya aku yang bawa. Ayo. Antar ke. Turun. Menjawab makan. Lu baru pulang, Lek? Iya, Pak, baru jemput Naya nih. Oh. Pas kopi dulu. Udah, masuk semua makan. Kalau hari ini nggak ketemu tuh orang, kita lanjutin besok. Betul tuh. Tuh, gue juga belum makan dari tadi. Sama, gua juga nyuruh doang sedih kagak. Ayo cabut yuk. Ayo. Besok aja. Udah, besok lanjutin, ayo. Pokoknya Naya harus sekolah biar nggak bodoh kayak abang. Tapi Naya kerja sama abang yang nyari uang buat biaya sekolah. Itu udah tanggung jawab abang. Mau gimana pun dia tetap sekolah. Ya udah deh, Naya berhenti sekolah aja. Apaan? Berhenti sekolah. Naya mau jadi orang bodoh. Abang nggak mau Naya jadi orang bodoh. Abang tuh pengen Naya jadi orang sukses. Bang, Gak ada tapi-tapian. Pokoknya abang pengen Naya jadi orang sukses. Sekolah yang benar. Belajar yang benar. Udah jangan nangis. Sekarang Naya berangkat sekolah, abang yang nganter. Maafin abang ya, udah kasar sama Naya. Pokoknya abang nggak mau tahu, intinya Naya sekolah yang benar, biar abang yang nganter. iya bang. Ayo. Ah, udahlah kita cari itu orang sampai ketemu yang putus asa. Bang, Iya. bang, kalau abang jaga gajian, kita jalan-jalan bang. Oke siap, intinya Naya harus rajin belajar dan sekolah yang rajin. Ya bos. Gue kenalin tuh orang. Dia yang udah gagalin urusan kita. Iya bener tuh bang. Baru mau kita laporin bos bang. Iya. Siap, cup, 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 ayo, cup. Ingat yang abang bilang harus fokus sekolah. Ya, Naya. Bukannya Bang Alek. Yang mana? Yang itu, yang sama anak kecil. Oh iya itu Bang Alek. Bang Alek, tunggu Bang Alek. Eh kamu ada apa? Alek ini siapa? Ini ada saya. Oh ada kamu. Nama kamu siapa? Nama aku kan Naya, Oh nama aku Claudia. Kamu kelas berapa? kelas 1B. Oh, Yaudah ya, abang mau nganter Naya dulu sekolah. oh iya Bang hati-hati ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cece, diem-diem suka sama Bang Alek. Apaan sih lo? Udah yuk kita berangkat kelas takut telat. Udah dapat belum informasinya? Bos, saya tahu orangnya. Lu bener tahu? Benar, tahu. Saya tahu dia suka lewat di Kasturi bawa anak kecil nganterin sekolah. Bos, gue punya ide bos. Gimana adanya kita culik aja bos. Daripada dia ngurus sampai kita mulu bos. Betul tuh bos. Kita ajak negosiasi dia bos. Bagus ide lu. Buat lu topan nih. Rapi, Igun, Adit. Diculik tuh adiknya. Ya bos. Cepet! Ayo. aja. Tuh anak pasti lewat sini. Kita tunggu bubaran sekolah. Mumpung ada libur nih. Ya udah, yuk lah. Kuncinya tuh, Bang. Ayo adik. Abang siapa ya? Abang temennya abang kamu. Oh, Abang Ale. Iya. Kamu mau permen gak? Nih aku ada permen. Nih. Kamu mau yang mana? Nih. Dik.